ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯨꯅꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯕꯜꯒꯤ ꯂꯥꯟ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯔꯖꯩꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ꯫ 19ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯨꯕꯝꯒꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯨꯕꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ, ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ, ꯂꯧꯅꯝꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯅꯣꯚꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟ꯫ ꯆꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯈꯣꯜꯂꯛꯇ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕ ꯄꯣꯔꯝꯂꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ꯫ ꯇꯥꯎꯔꯨꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ, ꯂꯨꯞꯂꯨꯁꯤ 19ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯀꯤ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜꯂꯛꯇ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ B.M. ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯣꯚꯦꯜ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟ꯫ ꯃꯩꯅ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯝꯔꯥꯟ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯒ ꯃꯤꯍꯥꯠꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯔꯥꯟꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯄꯟꯊꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯁꯕ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯣ, ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ, ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯇꯔꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ, ꯐꯩ, ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ, ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯇꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯆꯥꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦꯗꯣ ꯁꯔꯤꯁꯣ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯄꯜꯂꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯀꯝꯔꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯖꯃꯥꯟꯗꯥꯔ ꯑꯀꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯑꯀꯣꯏꯖꯥꯝꯕ, ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯖꯤꯟꯒꯦ, ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ, ꯊꯤꯜꯂꯦ, ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯤꯖ ꯄꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯅꯣꯡꯃꯩꯒ ꯊꯥꯡꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯁꯤꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯏ, ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯥꯛꯊꯍꯜꯂꯨ, ꯀꯝꯔꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯊꯍꯜꯂꯨ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯁꯨ ꯂꯦꯡꯊꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯔꯥꯟ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯠꯁꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜ ꯁꯦꯟꯅꯧ꯫ ꯁꯤꯡꯍꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯇꯦꯟꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ, ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯒꯦ, ꯏꯇꯣꯟꯁꯤ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯩꯔꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯇꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯪꯊꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯂꯦꯡꯊꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯏꯇꯣꯟꯁꯤ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅꯤ, ꯐꯣꯡꯅ ꯆꯥꯏꯅꯖꯒꯦ, ꯂꯦꯡꯊꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯨꯕꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯊꯪ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯇꯔꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯥꯛꯊꯅꯈꯤ, ꯆꯨꯡꯒꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯊꯅꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯇꯔꯪ ꯈꯣꯝꯕ, ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕ, ꯈꯨꯟꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯄꯠ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯦ, ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯦꯝꯅꯩ,
mamit kupnade sagol gi nakalda mathada leikhat leitha tawduna sarit sara sanari nongthangum jagoi shari chuthek mari ngakpa oina sagol khamne maina ikoi koina sakliba umangda ponung lanmi amatta chensilaktre maning hanna chathoknaki uton singda tam tamduna nongmai kapsilai tarang khombaki ten lanmi singsu hanbalaite kapthare tenjai loina khiba yaure u karakta una marakta masa uhandana leira duna lotnei adubu nongmai maru kaya leptana paisilai uthakta leiba lanmi kaya nongmai maru na pankre leimaida pop kenduna tarei singaziti uthakta leiri ten kapa lepkhre manamda yaliba tendong adu makhut yetna lamkhatlui machai ama phauba yawramdre mahak u karongda thuptuna leikhre pakhatpadi tawde temlen ta ama usha chautakpa amada yungduna thamli ten ado makhada thadakhre tabak adu satkatkre makhut yetna chetna pairaga lumduna leikhre makhada amuk chongtharaga lanthengnage khalai matam adumaktada senapati debendrana mang tharaga sagol thawzilai matung ilai menjorani amadi nongmai paiba lanmising pangdaba nongmai sizinaganu singajina urakta lolaga lauthari lamba chainasi itonsi nangsu aisu ningthe machani leirammudo khangani ibungsi singajina asumna laura duna makhutta temlen ta pairaga uthaktagi longhun tawduna chongtharakle leimai yaudringaida masata silaga uru leiringaida debendrana mapa chumna pandamlaga tabak ama sat langsilai supnagi mikup amattangi manungdani ta khausaronda kham thengna hairaba singajit maton sigi ta adu uhodre ngakthokpa ngamkhidre mabukta phawreng lengkhre leimaida longna takhre tajinna hui thajinduna leikhre haugatpa ngamdre adubu hande magi khutchu temlen ta adu longhipnana sat hekta langlei debendrana sagol matharomda leithakibadagi palhaudre ibungsi singhajit ki ta adu lemnadi mangkhidre debendragi matung ilakpa sagol tongba lanmi amagi makhauri fauna yungsinkhre lanmi adu longna sagol mathaktagi haithakre singhajiti haugatpa ngamkhidre I hathara iba mabukta melaga longna amuk haithakre khudak aduda zamandar akoi jambana singhajit ki mathabakta nongmai kapsili khamba nanghodre singhajitna manawbu aroibu oina kauraduna atomba aroibu oina kaurami makha takhidre ikhun melamba makhut ani leimaida padrak takhi akoi jamba debendrana laurei utondagi lanmi sing lauthau ningthemsa anidi hingna phasi khong lanmi sing haujikti lamba chainaro lanjing puren debendragi kholau tabada ponung lanmi sing siba naba kidana thomjilei sangu sensilei asiba marakta lotliba tarang khombagi lanmi sing fuk hogalei lamba yanthanaba haukhre khara amadi ahoba lambida lithokduna umangdagi chenthoknakre lanmi yamlaktre sanahal tarang khombana manaw tukhiba du ure khudakta thamoi sonthaki tana leimai ka pana lingduna leibadu ubada khanghodana lauri yambagi singhajit kekru taba sanahal tarang khomba sagol mathaktagi khulai yaudana chongthari lanlakni haiba kawkhre manawna aroiba chaina khol khangduna leiriba mafam adu tamna chensilei khudong saba adu debendrana mangan khidre sagol khurup thaduna menjor aniga loinaduna paisilei khutlai yaudraba tarang khombagi lurena do tunglomdagi
Debendragi Tauraba Tanglena Soidatri Tarang Komba Uptuduna Leimaida Haitagre Mangaka Masaga Tongan Takre Manau Thokhaingamba Kauramba Nankidre Wanglin Pungza Karagi Mamangda Tarang Kombana Mangzakiba Tangbalgi Manglan Aremba Takre Sahi Nipugi Langpam Haibado Oikre Ningthau Soidana Oiragani Kalamba Tarang Komba Sikibadagi Lanmi Singi Manglansu Kaikre Hanzana Kre Matwai Hinghaunaba Khanarei Senpam Lordpam Tinaragle Pathau Thokhaingamba Pacha Khunthobana Khanghaudana Lauri Nayambung ani tukre Lanmi ngakpa ngamdre Thokhaingambadi mayambung ani tukibadu uhaudre Maning Maikegi Lamai Yauphataba Turen Mapandagi Thomzilakpa Lanmi Sanguna Palon ani thukna Koisin Krabani Manung aduda Mathantagi Thanglin anina Nongthang Zagoi Sharaduna Masa ngakthuknaba hotnari Tanja yenglaga Konung Lanmi Singi Makpo Soitari Khongna Jatrana Uthaktagi Laurei Sana Kyaton Nayambung ani tukre Sana haldi khulai paidringida naron da hatkibani Pang da Debendragi thawongni Liebna thapate aisu laksarage Khongnang Jatrana Uthaktagi Yai Marab Chauba Khongnang Bot Masa Amaga Loinana Setharakli Mayam ngakna yengne Break Tektharakpa Usha adu pairaga Thokhaingambabu Koisilliba Konung Lanmi Sing Thomtharakli Nakal Lamaromda Maisnamsa Aniga Menjor Aniga Lamba Taunaduna Sagol Mathakta Tongna Lamba Panakre Konung Lanmigi Lanjing Purin Debendrana Lauri Lebang Masasa Siba Kiraganu Yigna Bagi Tengol Kairagle Tana Raga Paro Hatlo Aduga Akoi Zamba Nomai Kapsilu Tora Tuna Hatlase Sanahal Tarang Kombagi Hinghoba Lanmi Sing Samji Kaiduna Generally Karana Asiba Saduna Leimaida Upna Longna Lainakre Thong adu Thokhaingamba Ure Mahak Ningba Kairakle Mayambungani Tukre Mapabung Sanakyana Pamlamba Tangbal Panglaroi Khanglakle Devendra Dadi Hatlaga Mayambung Anigi Matung Inkrage Khalai Khongna Jatrana Mabu Koishilamba Lanmi Tankhaiduna Nanthokpham Lambi Phatkre Thokhaingambana Magi Nonglei Sagol Thaudori Senapati Debendragi Maikai Tamna Paisilagle Devendra Su Makutta Khutsu Thanglin Pairaga Leizabi Thaduna Thauzilei Lanjing Purel Anigi Yangkraba Sagol Ani Lamyaida Thengaine Long Nataki Fuk Haugatnaki Paisinaki Tanghaiba Ngaktani Lamba Chabani Amana Thanga Jungoigani Thokhaingambana Thang Anini Songsinnaduna Lanbana Kre Numit Zaitharakli I Machudongna Tauraba Ngangsang Ngangba Machuna Nongchup Chingmaida Khonglei Thuna Lupthaba Horakli Zainaba Adu Yengningdre Haibagi Mawongni Maton Amasung Machani Achauba Ningthem Sagai Makuk Amatadagi Masa Longthorakpa Oirabasu I Masa Amatani Angakpani He Tangbal Nangi Natik Nayai Lan Loire Haina Lauba Yadri Adubu Lanmi Sing Yanaba Lepnakre Khangna Chanaba Kayani Furup Amatani Huyen Lanjing Puren Mapa Macha Ani Yanariba Du Lanmi Singna Mamit Kuptana Yenglaga Lainakre Amana Amada Henzinnaba Ngamnadri Thangi Thanglon Suna Hainaraba Lanjing Puren Anini Asoiba Khongpham Thangyanpham Yengduna Taksinari Senapati Debendrana Amuk Taksili Thokhaingambana Amuk Takthorei Mapa Masagi Au Athong Ngakthok Ngaksin Kanana Ngamgani Haiba Lugani Thokhaingamba Tudri Makhaidi Ningthem Pisaki Mahut Sinduna
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯊꯦꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯧꯇꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯨ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯅꯗꯤ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤ ꯅꯔꯁꯤꯡꯍ ꯅꯣꯡꯁꯥꯃꯩꯅꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯞꯂꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯀꯟꯊꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯏ, ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯣꯡꯍꯨꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯏ, ꯎꯐꯨꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯏ, ꯄꯥꯏꯕꯗꯧꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯏꯗꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯉꯥꯛꯅꯕꯗꯪ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯇꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯤꯠ ꯈꯠꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯏꯅꯔꯣꯜꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯩ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯜꯍꯟꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯂꯕ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯥ ꯄꯆꯥ ꯈꯨꯟꯊꯧꯕꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯇꯔꯪꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯧꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯐꯅꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯇꯔꯪꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯄꯆꯥ ꯈꯨꯟꯊꯧꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯄꯠꯇ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯈꯨꯌꯥꯏ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯦꯛꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯉꯛ ꯏꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯄꯠꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯥꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ 14ꯁꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯅ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯨꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯔꯛ ꯍꯨꯝꯒꯠꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯏꯅꯔꯣꯜꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯐꯨꯏꯅ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯡꯒꯥ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯣꯕꯥꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ, ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯐꯥꯗꯧꯔꯤ? ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯐꯝꯗꯤ ꯁꯤꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯁꯨ ꯐꯩ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯏ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ 10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯂꯒꯕ? ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯇꯥꯍꯩꯕ ꯊꯥꯡꯍꯩꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯈꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯥ ꯈꯨꯟꯊꯧꯕꯗꯤ ꯎꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯞꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10ꯃꯨꯛꯅ
ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯐꯨ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯈꯥꯏ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯌꯥꯟ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯟꯊꯧꯕ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯊꯧꯗꯤ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯟꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯕꯣꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯦꯡꯕ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅꯥ ꯈꯦꯟꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫